الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхетар, Дала барт цхьа болба, Дала тӀехье беркате йойла, зенал, зуламах Дала лорадолда вай. Дала харцо йохайойла. Дала дагадоацача дикех кхедолда вай. Эггара къаман юкъе, эггара лерхӀаме долаш дола хӀама да-кх, вайна ма харра, тӀехьа тӀабоагӀаш бола дезал, уж дика хилар, уж бусалба динца хьакхебар, уж оамалца хьакхебар, уж барт болаш хьакхебар. Из эггара, дий хьона, къаман эггара тӀехьа дика белха тӀехьале дика йолаш долча хӀамах хӀама да-кх из. ЧӀоагӀа, дий хьона, массараш а цу тӀехьа терко е езаш, цу тӀехьа бала хила безаш хӀама да-кх из. ХӀана аьлча, لا إله إلا الله محمد رسول الله аьнна саг бусалба хинна ваьнна, из бусалба дин чу хьачуваьлча, шоллагӀа бусалба наха эшар да шоашта юкъе къахетаме хилар, барт хилар, вӀаший мегаш хилар, вӀаший керасталаш ца дехкар, вӀаший гоама ца хилар. Из да вайга Дала, пайхамара вайна хьалхадаьккхар. Дала Къуръан чу йоах: эггара хьалха: «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم». Бусалба нах вежарий ба, шоай вежарашта юкъе маслахьат де. «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Даьла динах товсале, вӀаший ма къеста, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха иштта йоах Дала Къуръан чу: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Шоаш лорале жожагӀатен цӀерах, шоай дезал лорабе, йоах, жожагӀатен цӀерах. ТӀаккха уж дезал хьа мелха баьха, масала, дас-нанас Дала хьакхелла царна хьехар доацаш, цхьаккха хӀама доацаш, цу дезалашта на самотёк аьле оал-кх, уж дезал битар чӀоагӀа харцахьа да. Телефон дӀабе яле, масала, цу телефоно хьакхебеш латташ ба хӀанзара вай дезал. ТӀаккха цу телефоно фу ду, масала, цу чу бергаш а Къуръан аяташ Ӏомадеш, пайхамара хьадисаш Ӏомадеш, عليه الصلاة والسلام, Къуръан аяташ Ӏомадеш, цу чура хоза хӀамаш доаржадеш, цу чура дика хӀама хьаэцаш, во хӀама юстардоаккхаш, иштта уж багӀаре-м ше дар из. Иштта багӀац уж дукхагӀбараш. Иштта багӀац. Уж укх дунен тӀа мел долаш дола, хьона дезе дика а, во а, цу чу дукха хӀама да цу телефона чу. Хьона дӀа са дезалхо цӀагӀа вижа ул аьнна хете а, из, дий хьона, из телефон бе елча, е дуне мел да го боахаш лел из. Укх дунен йиъ миӀинге массанахьа го боахаш лел из. Из ха деза вайна чӀоагӀа. ТӀаккха, масала, цу телефоно вайна юкъера хоза гӀулакх цо юкъера дӀадаьккхача, масала, вай бувцаш болаш бола мотт бий, вай гӀалгӀай мотт, вай наьна мотт оал-кх цох. Из мотт цо вай берашта юкъера дӀабаьккхача, хоза гӀулакх цо юкъера дӀадаьккхача, бусалба дина уж нах юхабаьхача, кхы малагӀа зе де деза вайна, кхы чӀоагӀа зе мишта хила деза вайна? ТӀаккха гӀалгӀа ва со ала а, бусалба саг ва со ала а, гӀалгӀа ва со ала а, пайхамара умматах ва со ала а, масала, фу моттиг юс вайна? Из хӀама, вай цу хӀаман тӀехьа вай терко еш ца хилча, вай цу хӀаман тӀехьа доал деш ца хилча. ТӀаккха къаьстта, дий хьона, саг, дий хьона, бер ший наьна мотт бувцаш, ший даьша леладаь долаш дола эздел леладеш, бусалба дин Ӏомадеш, иштта хьаваь везаш ма вий из, ший бусалба мотт бувцаш, ший гӀалгӀай мотт бувцаш хьаваь везаш ва из. ТӀаккха из мотт вай юкъера дӀабаьккхача, цу беро ший меттаца уйла ец цо. Кхыча меттаца, эрсий меттаца уйла ю цо, е кхыча меттаца уйла ю цо. ТӀаккха из мотт сенна беза аьнна хеташ, валлахӀи, из гӀалгӀай мотт сенна беза, фу де беза из аьнна хеташ нах ба вайна юкъе. Из чӀоагӀа харцахьа да. ЧӀоагӀа харцахьа да из. ТӀаккха уж дезалаш вай талхача, цар эздел дӀадаьлча, цар бусалба дин дӀадаьлча, цар мег мел долаш дола хӀама дӀадаьлча, вай къам талхаш, хӀалакхулаш, вай ираз довш мара, тӀехьа белхале во хул вай тӀаккха. Уж тоалуш боагӀаш хилча, цар бусалба дина уж чӀоагӀлуш латташ хилча, эздела уж чӀоагӀлуш латташ хилча, Шоай мотт бувцаргахьа уж чӀоагӀлуш латташ хилча, шоай даь-наьна яхар дарах, эздел леладарах, масса долаш долча дикача хӀаман уж чӀоагӀлуш латташ хилча, тӀаккха тха къам тоалуш латт, тха къам, дий хьона, меттадоагӀаш латт, ха дӀа мел йода, дий хьона, дикагӀа хулаш латт тха болх аьнна, оаларгдар вайна. А тахан из оаларгдац вай. ТӀаккха эздел юкъе дӀадаьлча кхы фу дус вайна? Адам, дий хьона, хьайбах хьакъоастабеш дола хӀама деций сага, хьаькъал да, эздел да. Из эздел цун дӀадаьлча, хьайбашта тара ма верзий саг. Масала, оаш зийна дий хац сона, аз а зийна, оаш а зийна хургда. Цу телефона тӀа хьежаш дагӀаш дола бер, юхе машенаца вале, вешта, дий хьона, юхе воккхагӀа вола саг тӀехьа воагӀаш хилча, цу тӀара бат хьалъяьккха хьалъайлац из. ЗӀамсаг вале, кхалсаг яле, бер дале, цу тӀара бат хьалъяьккха хьалъайлуш бац-кх уж. ТӀаккха мел зе ду вайна цо деш латтар. ТӀаккха цӀагӀарчар дас-нанас дӀаала мегадий из, из мо долаш дола хӀама дӀаала мегадий цо, цу телефона контроль е мегий цо. Сел зӀамига болча хана уж телефонаш дӀа ца телаш мегий цо царна, цу дас-нанас. Деррига дӀадаьлча, дий хьона, кӀезига, дий хьона, из цунна цхьа де болх бейта, кӀезига, дий хьона, хьаяккха мегий цо цунгара из. Бийсанна Ӏовужача хана хьаяккха мегий из, масала, цхьа хӀаман тӀехьа терко е мегий цо. Деррига дӀадаьлча, дий хьона, зрени толам ма йой цо, со дукха хьо ӀотӀахьежаш хилча. ТӀаккха бийсанна ханнахьа Ӏо ца вижа волаш вола саг, из Ӏуйра ламаза хьагӀоттаргва аьлча бакъ мичад? Е, дий хьона, ший де дезаш дола хӀама цо дергда аьлча бакъ мичад? Цудухьа хьажал чӀоагӀа, чӀоагӀа, дий хьона, кӀалдиса латташ, чӀоагӀа лерхӀаме долаш хӀама да из. Вай теркал де дезаш хӀама да из, хӀама да из. Из хӀара берий бе йоал из. Из кхы сел зӀамига болча хана царна ийца яц аьнна мегаргья. Мегаргья царна из. Из ийцача а, масала, царна из ийцача а контроль е мегаргья дас-нанас. Дийнахьа сахьта, дий хьона, цу тӀа вагӀача, дӀа сел кхыдолча берех из тӀехьа вусаргвоацаш. Цхьацца ший ханнарча заман латташ долаш долча хӀаман из тӀехьа вусаргвоацаш, кӀезига цо из телефон Ӏомайича тоъаргья цунна из. Сел чӀоагӀа цу тӀа хьежа вац аьнна. Цу чу ирча мел долаш дола хӀама, во мел долаш дола хӀама. Кхалнах, дий хьона, цу чу, дий хьона, турецкий сериалашка хьежаш, укх дунен тӀа мел долаш дола хӀамаш Ӏочутувсаш, хьакхашта баьнна. ВаллахӀи, дий хьона, вай кхалнаха леладе йиш йоацаш долаш дола хӀамаш цу чу Ӏочутувсаш. Геттара психологаш хиле, наха хьехар де гӀерташ. Со се корта мукъа я, со, дий хьона, аз сай безам бар дергда, со наха эхь хета дезаш яц. Наха эхь хетарах кӀалдиса латташ да са мел долаш дола хӀама яхаш, уж къамаьлаш деш. Иштта, дий хьона, кхыболаш бола нах мо Ӏомабеш. Уж моттигаш йолаш я цу чу, цу телефона чу. Хьаэцачоа дикадар, хьаэцачоа водар долаш да. Но вайна хов, дикадар мара хьа ца эца цу берий, цу кегийча наьха, кхувш боагӀаш болча кегийча наьха, царна хьаькъал тоъац, цар вӀаштӀехьадалац из. Цудухьа цӀагӀара дас-нанас контроль е еза царна. Нанас ший дезалхо делхаргдоацаш, из телефон дӀа а енна, из бер Ӏохоаде йиш яц. Ӏохоаде йиш яц цо из, тӀаккха ше из бера телефон дӀа а яле, яха-яха, из ше телефон дӀатӀахайча фу хул цох, масала? Бер телефон да, цу чу цо фу Ӏомаду хац, из сенга хьежаш хац. Даггара Ӏомабеш латташ гӀазкхий мотт ба, бицлуш латташ ший мотт ба, ший наьна мотт ба. Е из бицбеннаб аьнна вай сагота дац. ТӀаккха фу хул цох, цу мо долаш долча хӀамах фу хул? Цох лоацца аьлча, ираз довр оал цох. Ираз довр да из. ТӀаккха моча зӀамсагал, моча кӀаьнкал мох хӀама дац, мо йиӀиг еце. Уж кхалбераш талхар дий, уж кхалбераш талхар, уж шоай оамал тӀара довлар, из геттара ираз дайна болх ба. Вай уж кхалнах дӀахийцаб. Пайхамаро цӀагӀарча кхалнахаца дика хила аьннад. Из дика хила яхачун маӀан фуд? Шоай безам бар царга хьадайта, шоай безам бар, дий хьона, лоӀаме бита уж яха маӀан дац цун. ЛоӀаме бита уж яха маӀан дац шоана цун, кхалнахаца дика хила яхачун маӀан. Хьай хьакъ кхоачашде, Ӏайха де дезаш дола, масала, напагӀа даккхар дале, тхов кӀиле Ӏалашъяр дале, тӀадувха барзкъа Ӏалашдар дале, юаш йола яа хӀама Ӏалашъяр дале, царна Ӏилма хьехар, царна хоза гӀулакх хьехар. Уж чу арабоалача хана уж мича болх хар, уж чу арабоалача хана формаца хилар, масала, уж кхалнах. Уж ха дезаш ба, къонахий ха дезаш ба, маӀанах уж ха дезаш ба. Из да из дика хилар яхар, кхалнахаца дика хилар яхар. ТӀаккха дайюс яхаш вола саг, ший цӀагӀарча кхалнаха фуннагӀа хьадича а сагота воацаш, масала, цу кхалнаха цхьаккха ревность йоацаш вола саг ва-кх из дайюс яхар. Миччахьа уж болхе, наьха таксе чу хайшача новкъа бац цунна уж, миччахьа уж болхе новкъа бац цунна уж. Цо фуннагӀа дой новкъа дац цунна, масала, наьхаца. ТӀаккха из дайюс, لا يدخل الجنة, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ялсмала гӀоргвац из, аьнна. ТӀаккха из дош теркалде ма дезий саго. ТӀаккха жегаш, особенно хӀанз кхалбераш а да-кх вай. Кхалбераш. Масала, боккхий хинна, наьха цӀагӀа дӀачубаха, маьр-даьга хьожаш, маьр-наьнага хьожаш, маьр-цӀай лелабеш хила езаш ма йий из кхалсаг, масала. ТӀаккха цун нанас, дас а, дий хьона, цунна де дезаш дола хьехар ца деш хилча, масала, фу де деза цо, маьре дӀаяхача фу де деза цо? Со хӀама де дезаш яц, со маьре хьаена Ӏайижа езаш ма яц, аьнна, ала деза цо, масала. Со дӀахо шоана чай дотта дезаш яц, е кхыдар де дезаш яц, со Ӏайижа езаш ма яц, аьнна. Из дош доацар хул цох, дийха хӀама хул цох. Цудухьа уж кхалбераш мишта кхеде деза, нанас, дас мишта кхеде дезаш? Шоашта несарий безача тайпара кхеде деза кхалбераш. Нагахьа санна шоашта несарий безача тайпара уж ца кхебой, дика несарий хургбац шоана, уж дика несарий хургба яхар бакъ дац шоана. Уж хила йиш йолаш бац уж. ХӀана аьлча, аз са йоӀ, дий хьона, безам бар хьадайташ хьакхеяй, масала, сона хьайоагӀаш йола нус сона эздел долаш, дика йолаш, дий хьона, цӀагӀа, дий хьона, ший де дезар деш, балха араяьлча болх бехаш, кхыдар дехаш аьле ма оалий, масала. Из мо йолаш йола нус я сона, а йоӀа, дий хьона, из хьехар деш яц нана, масала. ТӀаккха мичара ба безаш ба уж дика несарий, мичара ба безаш ба? ТӀаккха бераш хьакхедераш кхалнах ма бий. Царна бусалба дин хьехараш, царна оамал хьехараш, царна мотт хьехараш кхалнах ба. А кхалнаха фу ду? Кхалнаха телефон дӀаилле, из бер Ӏохоаду. Телефоно хьакхедеш да вай бераш. ТӀаккха кӀалдусаргдий вай из бахьан долаш, кӀалдусаргдий вай из бахьан долаш, вай кӀалдусаргда, кӀалдисад вай уже. Вай цу тӀа хьасом ца доале, вай цу тӀа, дий хьона, цхьа сомал ца йой. Бераш Ӏуйранна хьагӀайттача, масала, царна цхьан тайпара цхьа занятие хилийта царна, цхьа болх ле царна. Уж бераш хьагӀайттачул тӀехьагӀа. Вале да хьай Къуръан Ӏомаде хьайна, Къуръан деша хьайна. Масала, е, дий хьона, кхыболаш бола болх бе хьайна, е да ФОКе гӀо хьайна, спортивный зале гӀо хьайна, е кхычахьа гӀо хьайна, е да коа болх бе хьайна. Е, дий хьона, моллагӀа долаш дола цхьа дика хӀама дийца занят хургдолаш уж бераш. Уж бераш иштта хьакхеде дезаш да, иштта Ӏомаде дезаш да уж. Нагахьа санна тӀехьа белхале дика езаш вай дале. Цо-м хур хулдалар, цар-м шоай гӀулакх дергдар. Со, дий хьона, кхоачаш кхаьча ваьннав, дий хьона, со волча цо-м фуннагӀа хулдалар аьнна, иштта хета йиш йолаш вац бусалба саг. Иштта хета йиш йолаш вац из. ТӀаккха, да, цхьа дувцар да-кх, иштта хьоадеш да-кх из дувцар, масала, цхьа кица мо хӀама да-кх из. Кхалсаг, дий хьона, маьре яхачул тӀехьагӀа маьр-нанна из нуси вӀаший тарлуш хиннабац аьнна хьоахаду иштта. А тара ца луш, геттара, дий хьона, балийна гаьна, да, баьцаш царна молхаш кийчъеш волаш вола саг волча яха йоах из нуси яхар. Яха, сона иштта маьр-нана, дий хьона, сразу ца а леш, постепенно, дий хьона, отравить яь лергйолаш йола молхаш я сона аьнна дувц со, сох дегабуам бергбоацаш. Иштта кӀезиг-кӀезига аз чайла Ӏочутувсаргйолаш, из лергйолаш дола иштта молхаш я сона, дукха ахча лургдар аз аьнна дувц со. Маьр-нана кӀордаьй сона хьехар деш. Ер де, вож ма де, дӀадар де. Масала, маьр-нана фу аргда, например. Ший опыт хиларга хьежжа дикагӀдар мара аргбашац цо, эгӀа ма чай из, масала. Ну да, цхьацца исключенеш яц вай ювцараш, цхьацца исключенеш хул моллагӀа долча хӀаман юкъе. ТӀаккха цу вожа баьцаш цхьа молхаш еш волча саго молхаш еннай йоах, действительно, цу кхалсага молхаш еннай, тӀаккха молхаш елча аьнна яхаш да цунга, цу хьай маьр-нанас мел аьнна долаш долча хӀамана: «Мегаргда, дика да, мама, мегаргда, Ӏа яхар хьадергда вай», аьнна мара йист ма хилалахь, елен мара йист ма хилалахь, аьннад вокхо. ХӀана аьлча хьох дегабуам бергбоацаш, дегабуам бергба хьох, хьо агрессивный хуле, Ӏа зӀок юхадетташ хуле, баге юхаетташ хуле, хьох дегабуам бергба, тӀаккха хьох дегабуам беш, сох дегабуам бергба, аьнна яхаш да. Цо еннай цунна уж аьнна. ТӀаккха цудухьа из хӀама чӀоагӀа лораде деза Ӏа аьнна, аьнна хиннад яхаш. ТӀаккха вокхо чу а яха, действительно, из чайла цо хьаенна йола молхаш Ӏочутувсаш хиннай, е ший маьр-нана е аьнна, сразу лергйоацаш, цхьа ха яьлча лерг кӀалйисаргйолаш. ТӀаккха цо хьа мел аьнна долаш долча хӀаман дика да, хоза да, мегаргда, хьадергда аз яхаш, хьа а деш, елен мара йист ца хулаш, иштта из болх беш хиннаб. ТӀаккха маьр-нана хувцаеннай, хувцаелча ший несийца дика хиннай тӀаккха. ХӀана аьлча цо ший цӀезадел хьалеладеш хилча, мар-нана эгӀа ма яй, из дика хиннай Несийца, цун хоза хьехар деш хиннад. Цунна дулларгдоаца хӀама тӀадуллаш хиннадац, моттиг еш хиннаяц, тӀаккха ер шиъ тайнаб. Из цо ший баген доал деш хилара, баге юха ца етташ хилара, е нуьс, е мар-нана тайнаб тӀаккха. Юхаяха, цу дӀабаьцача молхаш еш волча сагага юхаяха аьнна хиннад яхаш цу Несо. Иштта вӀаший тайнаб тхо, хӀанз вӀаший мегаш да тхо, дий хьона, кхы тувсаргьяц аз уж молхаш чаьлча, иштта доацаш санна дутаргда вай из, аьннад яхаш. Со хьо волча ена яц хьона из, аз хьога аьннадац хьона, аьнна. ТӀаккха цу вокх саго аьннад яхаш да, аз хьона еннараш молхаш яц. Аз хьона еннараш сага дарбан хулаш молха мара яц, сага дарба деш, саг вувш хӀама дац аз хьона деннар. Аз хьога аьннар дукхагӀа: хьай баген доал де, хьай мар-нанас яхар де, цига иштта метте тӀаккха хӀама тоалургда хьа, из да хьона шо тоадаьр, аьнна. Хьа баге Ӏа ца еттар бахьан долаш, Ӏа яхар дар бахьан долаш, цудухьа тоаденнад шун хӀама, аьнна, иштта хьехар даь хиннадар, аьнна. Действительно, иштта да из. Саго эздел хьалеладеш хилча, из шийца леладеш дола эздел ца ховш волаш вола сагах фу аргда цох? Масала, эгӀаваьнна саг ва ца аьлча, хьайба да из ца аьлча, ца ховш хургвац саг, валлахӀи, дий хьона, кӀезига хинна хьаькъал долаш вола саг. ТӀаккха эздел яхаш долаш дола хӀама Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший къамаьлашкахьа дукха дийцад. Эздел яхаш долаш дола хӀама. أثقل، ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хозача гӀулакхал кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хозагӀа долаш, дикагӀа, дезагӀа долаш дола хӀама мизан тараза тӀа Ӏодулларгдац шоана. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа. Цул хоза, цул дезагӀа долаш дола хӀама дий, из дикача оагӀорахьа, из мизан тараза хьалдузаш долаш дола, цул дикагӀа долаш дола хӀама Ӏодулларгдац шоана, аьнна. ТӀаккха кхы чӀоагӀа мишта ала деза из? Иштта цхьа къамаьл да Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أنا زعيم ببيت في ربذ الجنة», аз шуга чӀоагӀо ю, ялсмале дӀачуваьннача, цӀа догӀаргда цун, гӀала йоагӀаргья цун, «لمن ترك المراء», сагаца къовсар дитача сага, спорить дар дитача сага, «وإن كان محقا», из бакълувш вале а, йоах Пайхамара. Из ше бакълувш вале а, из дов ца дезаш, из спор ца езаш, из дита волаш волча сага ялсмале дӀачуваьннача гӀала йоагӀаргья цун, йоах. Цу хозача гӀулакхах лаьца да из. «وببيت في وسط الجنة», ялсмале юкъе, дий хьона, цӀа догӀаргда цун, «لمن ترك الكذب», харц лер дитача сага, йоах. «وإن كان مازحا», бегаш беш тӀехьа из харц лер цо дите, ялсмале юкъе гӀала йоагӀаргья цун. «وببيت في أعلى الجنة», ялсмале магӀа баьрча гӀала йоагӀаргья цун, цӀа догӀаргда цун, «لمن حسن خلقه», ший оамал хоза хинначоа, йоах, ший дегӀах хоза гӀулакх даьлча сага. Иззал чӀоагӀа да шоана сага дегӀах хоза гӀулакх доаллаш хилар. ТӀаккха тафсирашкахьа хьоахаду, масала, масса долча адамий да ва-кх Адам-пайхамар, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха ший дас даь долаш дола васкет хьаэцаш хила везий саг, масала. Цу тафсирашкахьа хьоахаду, пхе хӀаманца ший вала зама ха гарга эттача хана ший дезал гулбаь. Ӏаламнаха йоах, Адам-пайхамар леча хана 40 эзар саг вар йоах укх дунен чу. Иштта нах хьабаьржа, дукха хьабаьржа. ХӀана аьлча Адам-пайхамаро дукха ха яьккхай дунен чу вахаш. Цхьа эзар гаргга шу ха яьккхай цо дунен чу вахаш. ТӀаккха 30 метр лакха дегӀ долаш хиннав из, 60 метр шера дегӀ долаш хиннав из. Вай да, масса болча адамий да ва-кх из, Ӏалайхи ссалам, Адам-пайхамар. Цо васкет даьдар аьнна хьоахаду Ӏаламнаха пхе хӀаманца. Тахан актуальный, тахан а, дий хьона, вай хьаийцача, вайна из леладеш дий, вайна чӀоагӀа пайда бергба болаш да-кх из васкет, тахан а вай из хьаийцача. Мел ха я из васкет даь, мел ха я из, эзар шераш ма дий, Адам-пайхамар дунен чу Дала хьакхелла, масала. Цул тӀехьагӀа дукха хий Ӏо ма дахадий, дукха зама дӀа ма яхай. ТӀаккха тӀехьара пайхамар, вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, вена ма ваьннавий. Из тӀехьара пайхамар, вай пайхамар вар дий, из йиш йола тӀехьара заман белгалонех белгало йиш я из. Уже къематден белгалонех белгало я вай пайхамар, дий хьона, дунен чу валар. А вай пайхамар дӀакхалха даьннад уже почти 1500 шу, иштта ха яьннай. Эггара хьалха аьлар цо ший дезалашка, Адам-пайхамара: «Дуненца Ӏеха ма лелаш», — аьнна, аьлар цо эггара хьалха. «Дуненца Ӏеха ма лелаш, дуненах тӀехьа ле ма гӀерталаш, то есть дуне дӀададдалаш да шоана», — яхилга да из. Со Ӏехавеннавар шоана, аьнна, аьлар цо, ялсмаленца Ӏехавеннавар со, се цу чура кхы аравоаккхаргвац мотташ. Дала ялсмале чу нийсваьвар со. ТӀаккха Ӏехавелар со. Иштта, дий хьона, шо Ӏеха ма лелаш, дуненца Ӏеха ма лелаш. Шоаш дуне караденад аьнна, дунен тӀара шоай положени дика яр аьнна, Ӏеха ма лелаш, аьлар цо. ТӀаккха из чӀоагӀа чулоацам болаш дош ма дий из, сага, ховш сага, хьаькъал долаш волча сага. Масала, дуне гулдаьд цо, дуне гулдаьд. Раз аьнна, из цхьан дийнахьа, дий хьона, наӀара пӀелг теха дӀавугаргва хьо. Дуне гулдаь ваьннавий хьо, ваьннав, диа ваьннавий хьо, ваьннав, давай хӀанз аьнна, дӀавугаргва хьо. ТӀаккха из дуне дусаргда, ше гулдаьча метте дусаргда из. ТӀаккха къематдийнахьа гулдаь хӀама дац хьа. Цига дӀавахача, цигачара таро яц хьа цигача метте. Дала хьакхелла цхьа хӀама дац хьа цигача. Из да дуненца Ӏеха ма ле яхар. ШоллагӀа аьлар цо ший дезалашка: тӀехьа белхалена уйла елаш, оаш моллагӀа хӀама деш хилча, тӀехьа белхалена фу хургда хьогӀ укхунах аьнна, масала. Цхьа хӀама хьадеш хилча, делахь со ер даь ваьлча, дий хьона, малагӀа результат хургда хьогӀ укхунах, фу хургда хьогӀ укхунах аьнна. Из со-м, аз буача хана, цу ялсмалера се аравоаккхаргмавий аьнна уйла еннаяцар аз, масала, йоах Адам пайхамаро. Ялсмалера се аравоаккхаргмавий аьнна уйла еннаяцар аз. Из со-м аз баарах, масала, ма баа аьнна болаш бола со-м аз баарах, ялсмалера араваьккхар со, мел дика да цунна карардаьннар. Ялсмале чу нийсвича болх бе ца безаш, хӀама де ца дезаш, еррига паргӀато йолаш, дий хьона, масса долаш дола ниӀматаш долаш, хоза моттиг ма йий ялсмале. ТӀаккха мел хӀама да карардаьннар, аз фу яхар хой хьона, цхьа дош доацаш дола хӀама бахьан долаш, мел хӀама да карардаьннар. ТӀаккха Дала иштта хьаоттадаьд из, Дала иштта хьаоттадаьд из, вайна цох дарс хургдолаш, вайна цох урок хургйолаш. ТӀаккха, масала, тахан тӀехьа белхалена уйла ца еш, йоах аз, тӀехьа белхалена уйла ца еш. Масала, вай дезалаш нийса хьехар ца деш, вӀаший, дий хьона, мегаш боацаш, вӀаший, дий хьона, керасталаш дехкаш, вӀаший эзделца боацаш вай уж хьакхебаьчул тӀехьагӀа мел зе да царна хулаш дар. Аз фу яхар хой хьона, боккхий нах масса ханамаш бах, баха безараш, лела безараш, кегийгӀа бараш ма бий. Мел зе да царна хулар дала, из тӀехьа белхалена уйла ца яр бахьан долаш. Укх дунен чу йоах хьона аз. Из чӀоагӀа доккха маӀан долаш да-кх из, дий хьона, уйла еш саго. КхоалагӀа, аьлар цо, кхоалагӀа долаш долча васкетагахьа: кхалнаха яхар ма делаш, кхалнаха яхар дарах ялсмалера аравала везаш хилар со, аьнна, аьлар цо. ХӀана аьлча, из эггара хьалха сом биар Хьава я аьнна доагӀа жайнашкахь. Цхьайолча Ӏаламнаха йоах, цхьатарра биаб цар из, йоах. ТӀаккха цхьаболча Ӏаламнаха из Хьавас, Ӏалайхиссалам, вай нана я-кх Хьава, масала, цо хьалхагӀа биар из, цо, дий хьона, баа аьнна биар, йоах, Адамо, Адам пайхамара, Ӏалайхиссалам, из сом. Из сом аз буача хана кхалсаго яхар даь, кхалсаго мел яхар ма де яхилга дац из. Масала, из бакълувш яле, нийслувш яле, бусалба динца из лувш яле, цо яхар даьд аьнна валлахӀи хӀама дац. Цхьавола саг хул, вайна юкъе нийслу цхьавола саг. Дика хӀама хьааьлча, из хьа а ца деш, масала, во дар мара хьа а ца деш хул цхьавола, маӀа саг ва яхар, цхьавола къонах ва яхар. Кхалнаха аьнна дале, дика хӀама хьааьлча хьадетаргда цо. Во дар, дий хьона, цу сахьте хьадергда хьона, де ца дезар дий. Кхалнаха аьннад аьнна де ца дезаш дола хӀама сиха ду. Из цига метте, из кхалнаха яхар ма делаш, де ца дезар ма делаш яхилга да из кхалсаго аьннад аьнна. ХӀана аьлча кхалсаго Ӏехаву, шайтӀо кӀийле еш йола моттиг я из кхалсаго, иштта моллагӀа долаш дола хӀама хьатӀадеча, из деррига, дий хьона, яхар де дезаш дац цигача. КӀезига хьажа веза из. КӀезига, дий хьона, цу анализ е еза цо цу балха. Кхалсаго яхар ма делаш, кхалсаго яхар дар бахьан долаш, харц хӀама да-кх вай дувцар. ХӀана аьлча, нийса долаш дола хӀама, хьаькъал долаш дола хӀама, динца долаш дола хӀама, валлахӀи хӀама дац яхар даьд аьнна. Цига денз цхьа нийса доацаш дола хӀама, хьай кертаца уйла ца еш, хьайна тӀехьа белхалена во долаш дола хӀама ма де яхилга да из, кхалсаго аьннад аьнна. Поддаваться ма де яхилга да из кхалсага. ТӀаккха, хӀана аьлча, дукха зуламаш латт къонахчо кхалсага, кхалсаго яхар дар бахьан долаш дий, адамашта юкъе дукха зуламаш латт. Цун, цу кхалсага мел долаш дола хӀама, цхьа метта бихьера да цун долаш дола хӀама. Кертаца уйла е, цхьа анализ е дац цар къамаьл. ДукхагӀа мел долаш дола хӀама цхьа эмоцешца да цар, метта бихьера да цар хьадеш дола къамаьл дий дукхагӀдар. Иштта цо яхар бахьан долаш, ялсмаленах ваьлар со, ялсмалера араваьккхар со, кхалсаго яхар бахьан долаш. Иштта кхалсаго яхачоа, дий хьона, сел мутӀахьа ма хилалаш аьнна васкет дир цо. ДӀахо диълагӀа долаш дола васкет: МоллагӀа хӀама шоаш деш хилча, дагадовлалаш, аьлар цо, аьнна. Дагадовлалаш, дагадайна мара, моллагӀа долаш дола хӀама ма делаш. ХӀана аьлча, из сом аз буача хана, из Дала ма баа аьнна долаш бола сом аз буача хана, со малейкашца дагаваьнна валаре, аьннад Адам-пайхамара. Малейкашца со дагаваьнна валаре, цар сога из ма баа аргдар, из харцахьа долга хьааргдар сога. Со дагаваланзар, дага ца воалаш, из аз биар, дага ца валар бахьан долаш. Цудухьа оаш моллагӀа хӀама деш хилча, дагадовлалаш вӀаший. Дикача нахаца цхьана хьо дагавоале, дика дар аргда хьога. Воча нахаца хьо дагавоале, во дар аргда хьога. Цудухьа воча нахаца дага ма вовла. Воча хӀаман чу вугаргва хьо цар, жожагӀате чу вугаргва хьо цар, харцахьарча хӀаман чу вугаргва хьо. Из чӀоагӀа, дий хьона, цар тӀехьа мишта аргда хьога, чӀоагӀа сага, дий хьона, эшаш хӀама да-кх саг дагавалар яхар. Пайхамара дош да аьнна хьоахадаьд, дагавоалаш вола саг дехке варгвац аьнна пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. МоллагӀа долаш долча хӀамангахь хьона ца ховш хӀама хул цунгахь. Деррига хьона хьайна ховш ва аьнна хете а, хьона ца ховш хӀама хул. ТӀаккха пхелагӀа долаш дола васкет, Адам-пайхамара даь долаш дола васкет: сом аз буача хана са хьувзаш вар со, аьннад Адам-пайхамара, са хьувзаш вар со, дог деталуш вар со. Из цхьа хьайоахар сога, дегӀо хьайоахар сога, из хӀама нийса доацилга, харцахьа долга. ДӀа цхьа харцахьа хӀама деча хана наха бӀаргагур кхераш, цхьа волноваться деш хулий саг, цхьа дог деталуш. Пайхамара аьннад: «والإثم ما حاك في نفسك», аьнна. «وتردد في قلبي». Къа долаш дола хӀама, хьа дегӀагахь хьувзаш дола хӀама да из, хьа дог детдалийташ дола хӀама да из, аьннад пайхамара. ДӀа наха из бӀаргагур кхераш дий, иштта дий, иштта вар со, аьннад цо, из хӀама аз деча хана. Цудухьа иштта долаш дола хӀама ма делаш, диталаш из, аьннад цо, васкет даьд цо. ТӀаккха вайга да-кх из васкет, масала, тахан вайга хьакхаьчад из васкет, Ӏаламнаха хьаденад-кх из. Цхьаннегара цхьаннега доалаш, иштта, дий хьона, жайнашкахь долаш да из. ТӀаккха тахан уж леладича а вай чӀоагӀа, дий хьона, сага беркат дергдар, дунен, къематден беркат дергдар цунна. Из хӀама чӀоагӀа, дий хьона, дезалашта, дий хьона, нийса хьехар даргахьа, хоза хьехар даргахьа чӀоагӀа накъадаргдар. Цудухьа дас а, нанас а ший дезалашта уж телефонаш бера хьа а яха, нийса хьехар де деза, хоза хьехар де деза, кӀордаде йиш яц царна из. Даиман дийнахьа 5 минота де, кӀира де, хьехар де деза цо царна. ДӀахьалхадаккха деза дика дар фуд, во дар фуд. Масала, дӀа саг йоагӀача, йодача метте дӀавахача, цига фу де деза дӀахьалхадаккха, шоай дезалашта дӀахьалхадаккха. Масала, саг йоагӀача метте дӀабахаб замеш. Замеш дӀабахача, масала, боккхий нах чубагӀаш йола машен хьалха йода, цунна тӀехьа нускал чухоадеш йола машен йода, цунна тӀехьа дӀахо йолаш йола машенаш йолхаш хул, иштта яхе езаш я уж машенаш. Из хӀама да ала, цу боккхийча нахал хьалха ма довла ала, эздел ма дохаде ала, бӀаргал ма довла ала, масала, де дезаш дола хӀама дӀахьалхадаккха. ХӀанз уж юхабоагӀаш хилча, боккхий нах чубаха машен малагӀа я, нускал чудагӀар малагӀа, машен малагӀа я, цар леладер фуд, хьалдетташ герзаш, харцахьа баха кхесташ машенаш, цхьаккха эзделаца доацаш, уж хӀамаш леладу вай кагийча наха. ТӀаккха уж хӀамаш дӀахьалхадаккха кӀорда ца деш, цкъа кӀорда де хьаэцаргда шоана, оаш дӀадувце даиман. Хьайга гӀо аьнна деце, замел ма гӀолахь аьле ала. Эздел доацаш дола хӀама хьайгара гуш ма далийталахь ала, герзаш ма детта ала. Хоза хӀама, денал долаш дола хӀама мара хьайгара гуш ма далийта ала. Уж мо долаш дола хӀамаш дӀахьалхадаккха. ВаллахӀи, боккхий нах мичаб фуд, малад ца ховш, дий хьона, валлахӀи, царна сагота боацаш, валлахӀи, отдельно, дий хьона, шоаш цӀабахка гӀерташ, иштта из хӀамаш леладу. ТӀаккха фуд из хӀама? Из эздел дӀадалар деций из вайна юкъера? Вай эздий ца хилар деций из, масала? Из дӀадаьлча кхы фуд вай? Фуд вайна юхе дусар? Из эздел вайна юкъера дӀадоале. Цудухьа даиман дас, нанас уж хӀамаш дӀахьалхадаха, уж хьанийца лел хьажа, уж шоай дезал хьанийца лел хьажа. ХӀана аьлча, даиман бер цӀагӀа доагӀадар дий, со лораде воалле бер яхаш, из бер цӀагӀа доагӀадар нийса дац шоана. Из цӀагӀа доагӀадаь долаш дола бер ший тайпара оамал йолаш хул шоана. Из бер дийнахьа цхьан сахьата лайза дӀаарадаьнна, ший ханара долаш дола берашца цхьана из бер ловза дезаш да. Из ловза-ловзаш, иштта из лелаш ца хулий, из бер ший тайпара оамал йолаш, цхьа эхь хеташ волаш, дӀа ший наха юкъе фу дувца деза ца ховш хул цох хьавоаккха хинначул тӀехьагӀа. Из обязательно да шоана. Кхалбераш лораде ма дезий, масала, вешта маӀа бераш яхаш, улица ара ца довлийташ, цу берашца ловза ца ловзийташ, цӀагӀа, дий хьона, сел чӀоагӀа боча долаш, уж доагӀадар нийса дац, даиман уж доагӀадар. ДӀаарабовлийташ, кӀезига ловзийташ. ТӀаккха цхьаькха хӀама да шоана, из телефон бера хьа а яьккхе дий, масала, цхьан кӀира берага телефон дӀалел, Из телефон бе йолча хана мишта ва из бер, из мишта да из? ТӀаккха телефон хьаяьккхе, сейфа чу Ӏайилле из телефон, из бер зел, масала, разный ши саг ва шоана уж. Телефон цунга йолча хана, из телефон йоацача хана цу беро фу ду хьажал? ЧӀоагӀа разный ши бер хул шоана царех. Цудухьа цу хӀамо хьахьокх из телефон зе деш йолга. ТӀаккха особенно маӀа бер талхар во ма дий, цул могӀа да къам духар да яхад кхалсаг талхар, кхалбер талхар. Особенно уж кхалбераш лораде чӀоагӀа. ТӀаккха из вай лора ца дой, масала, уж хӀама вай лора ца дой, вай къаманна тӀехьа белхале хургьяц вай. Нагахьа санна из тӀехьа белхале вай езаш дале, вай къам вай дезаш дале, бусалба дин вай дезаш дале, обычно, дий хьона, уж зӀамига къамаш, дий хьона, чӀоагӀа барт болаш иштта ма хулар уж, вайна фу даьд цо хац. Вайл зӀамагӀа къам у Россе дий хьона, даггара дале цхьа-шиъ мара. Вай чӀоагӀа расслабиться даьд-кх вай, доккха хӀама да из-м. Цу Европе харцахьа багӀахьа уж нах дӀа ма ахийта. Боккъала цига аттагӀа я, хозагӀа я яхаш, цига хьателаш сискалагӀа, цига хьателаш кепигагӀа, уж шоай дезалаш дӀа ма ахийта цу Европе, ахийта безаш шоана. Цига дӀабаха болаш бола бераш, цига хьалкхийна долаш дола бераш цӀадоагӀаргдац шоана, дунен тӀа гӀалгӀай хургбац шоана царех. Уж кераста наха тарбийза, европейцаша хьахинна дӀагӀоргба шоана уж. Царна шоай дезал дӀа ма тела цигача, цу кераста наха. ХӀана аьлча кхалнах кхалнахага маьре ухаш, маӀа нах маӀа нахага маьре ухаш багӀаш болча наха фу дикадар Ӏомадаргда мотт шоана цар шун дезалашта. Ахийта безац шоана. Бахараш а, цу берий 10 шу даллалехь цар уж бераш цӀа ца доаладой, цу берий 15 шу хьадоале, уж бераш цӀадахка тугаргдац шоана. Из хаьдда да шоана. Тахан вайна бӀаргагуш латташ ма дий уж хӀамаш. ТӀаккха цигача эггара хьалха лоархӀаш дараш бераш да, тӀаккха лоархӀаш яр кхалсаг я, тӀаккха лоархӀаш дар жӀали да, тӀаккха мара вац шоана цига маӀа саг лоархӀаш. Цу маӀа сага дош последний мара дац. Да да хулийтац, нана нана хулийтац, воӀ воӀ хулийтац, йоӀ йоӀ хулийтац, тӀаккха семья юха ю цар паргӀатаьле. Хьогара дезал хьабаха аьнна хьачуийбеш ба уж, цигача хьачуийбеш бола нах. Цига хьателаш кепигагӀа, дий хьона, уж нах дӀа ма ахийта. ЦаӀ из да. ШоллагӀа, хӀанз тӀехьара бусалба наха моллагӀа юкъ ехкаш дола хӀама дий, из пресекать де, дӀа мел кхаьчача метте пресекать де. Тайпашта юкъе из хӀама чакхдалийта йиш яц, хьа тайпа дикагӀа да, са тайпа дикагӀа да яхаш долаш дола къамаьлаш пресекать де, чакх ма далийта из. «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم». Дала фу йоах, пайхамара фу йоах хьажа. Дала яхар, пайхамара яхаш долаш дола хӀама керте оттаде. Къамашта юкъе латташ долаш дола хӀамаш дий, уж пресекать де, чакх ма далийта. Нохчий сий доацаш нах ба, гӀалгӀай дика нах ба яхаш долаш дола къамаьл дий, из чакх ма далийта. Нохчий дика вар дика ва, во вар во ва, вай дика вар дика ва, во вар во ва. Уж бусалба вежарий хилар дӀадаьлча, вайл дулх цӀийгӀа вежарий ба уж. Из хӀама цу юкъе, дий хьона, уж харцахьа шоаш ца ховрдувцаш, цу юкъе из гоамал чу ма оттаде, гӀалгӀашта, нохчашта юкъе из чу ма оттаде. ХӀана аьлча шикъ уж вай вӀаштӀехьа дац вай дукха нах. Кхетий шо? Вай моастагӀий хинна Ӏоховше, тӀехьагӀа вай цар будущее яц вай. Из хӀама вай юкъе чудоллий, цу дезалашта юкъера. Цхьацца, дий хьона, политически хӀамаш юкъе легар яхаш, обычно болаш болча наьха барт хилийта, вӀаший мегаш хилийта, бусалба хилийта. «لا إله إلا الله» яха дош ийца, цу нохчий мехкара хьалвенав Илисхан-Юртара-Хьажа вайна, из «لا إله إلا الله» яха дош дахьаш хьалвенав из. Цигара вайна беркат хьадена моттиг я из. Из диц ма де. Уж вай бусалба вежарий ба, дика вар дика волаш ва, во вар во волаш ва. Кхийтарий шо? Назране волаш, хьо Грозне воде, Назране волаш, цхьатарра хургва хьо паргӀата волаш, дог паргӀата хургда хьа. ДӀагӀолла дӀа кхычахьа кераста наха юкъе, дӀагӀолла хьо паргӀата хуле хьажа. Фу хургда хьо, мала хургда хьо яхаш леларгва хьо. ТӀаккха паргӀата хургвац хьо, цунах хьахов хьона бусалба нах вежарий болга, цаӀ уж болга. Дала дикадар долда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.